Ar uggwá hádisor mazé formar, Hozrote Huzaima rodiyallahu anhu rowayat, becók Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, كان إذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك. Zettót mazé Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ratiya gúmot uçíto, hono ebadot gorí to, hono ekkán ham gorí zodi ratiya gúmot uçíto de, يشوس فاه, íbaye Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam íbar mukóre saf goríto, بالسواك, miswak loiyóre. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ze hono somot zodi ratiya gúmot uçíto de, ze hono somot ratiya zodi gúmot uçíto de, ratiya ebadot goríbolla óile muk ze asé iyanore, nizor galore saf goríto miswak loiyóre. Toi añára zettót mazé añára nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot óiyi, ótolla buli añára nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ziín goijjé iín añárálla buli sunnot bone, toi ótolla buli añárattú iín gorá foribó. E hádis ibá Muslim Corifor 595 lombor, 95 lombor hádis. Ó ar uggwá hádisor mazé Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu rowayat, becók Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de, السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. Meswak zibá asé íba galore fak goríbolla buliyóre, ar Allah tabaraka wa taalare razi goríbolla buliyóre sobob bone. Te Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu ttún e hádis ibá rowayat, becók Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, meswak hoó de íba galore, nizor galore fak goríbolla buliyóre, ar Allah tabaraka wa taalare razi goríbolla buliyóre uggwá sobob bone. Te añárattún edún faida, e meswak ibá gorónor zoriya edún faida asé, hodún faida buli beca beci faida ókkol asé. Tentún zendilla niki e meswak ibá goródde óile nizottún dato saf ó, nizor dat gín saf ó. Ar endilla zodi tui meswak goródde óile tuáñr gattú zibá bodbú, zibá bac uçé, íba ar bac no faibo. Bac íba no tákibo. Zodi meswak goródde óile bac íba no tákibo. Uggwá hádisor mazé Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam formar de, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Musolman óde bái, zibá niki ar uggwá báiyor át kaiyottún, zubanottún hoctho no fa. Zodi añára e duníyar mazé meswak teswak no gorí, galottún, mazottún bac uçé de rakí de zodi táki de, tuñí ar uggwá báiyor loi hotá hoódde óile, e bái báiye, tuáñr mukóttun, tuñí zodi meswak no goródde óile, tuáñr mukóttun ze bac gán uçíbo, bac gán, ó bái, ar uggwá báiyor, ze báiyor loi tuñí hotá hoór, bái báiye hoctho faibo. Te hoctho fadde óile, Allar nobi hádisor mazé hoódde, musolman óde bái, zibá niki ar uggwá báiyor zubanottún cántit táke. Tuñí zodi báiyor zodi galor bac loi zodi giya goródde óile bái báiye tuáñr hotá gán demagot no dibo, tuáñr loi dilor mazé hoctho rakíbo. Te ótolla buli añára Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zedún niki amol goijjé, beggún gorí zaibolla buli duniyat toufik nosib formok. Endilla zendilla niki Hozrot Abu Bakr rodiyallahu anhu rowayat goijjé, Allar nobi hoiyé, meswak hoó de íba Allare razi goré, galore fak goré. Te añára meswak goródde añárálla sóob óibo, ar endilla nizolla bála óibo, nizolla faida óibo, oinno zone tuáñttún hoctho no faibo. Allah tabaraka wa taalaye añí ar onoráre e fañs wokto nomazor mazé meswak ibá goríyore zaibolla buli toufik ata formok. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.